Hai teman-teman, apa kabar? 各位朋友，大家好。今天煮什么呢？Kita masak apa ya? Saya ingin makan nasi ketan ya. Di sini ya saya siapkan bahannya sangat mudah sekali ya. Cuman ini ya, kacang hijau dan beras ketan.这里都和糯米，这都已经泡两个小时了。Ini ya, kacang hijau dan beras ketannya direndam 2 jam ya. Sudah ditiriskan ya. So, 已经沥干了。这糯米饭哦很简单，只有用椰奶，还有蒜头。要放香兰叶就放哦，啊还有放盐巴。Ini ya nasi ketannya sangat gampang ya, cuman santan, pandan, garam dan bawang putih ya. Mulai 开始吧 ，kita mulai ya. 我们有准备不粘锅哦，小小的就好了，因为我做的量不多。Ini ya teflon ya, yang kecil saja ya.Soalnya saya bikin sedikit ya. Kita masukkan kacang hijaunya ya. Dito, 放进来。倒一些水，masukkan air。Airnya menutupi kacang hijau ya. Kita masak.10 atau 15 menit ya. Soalnya sudah direndam ya, cepat lunak ya. Cepat lembut. 这个我们煮10分还是15分就好了。因为有泡过哦，很快就烂了。也不要让它太烂，半熟就好了。因为等一下还要煮。用小火煮就好了。我们盖起来，给它tutup ya。Ini sudah ya, coba kita lihat. Sudah 15 menit ya, saya tunggu. Itu aja 15 menit, kita buka kan kan. Wah. Wow. Yodian dia kaya le. Ini ya, agak sedikit pecah gitu ya.Sudah, ini sudah ya. Sudah setengah matang. 有点裂开就好了。然后我们的米放进来 ，berasnya ya, kita masukkan ya. Kita masukkan garam. Yempa, secukupnya ya.Air, soy, ini berasnya ya terendam air gitu ya. Soy 就加到盖过米这样哦。然后椰奶 santannya ya.椰奶要加多少看个人。dan bawang putih, 蒜头，你要香一点就加多一点。satu siung bawang putih.Lalu kita aduk-aduk ya.
我们搅拌。然后加香兰，kita tambahkan pandan ya。多一点就香一点。agar wangi ya, kita masukkan, tutupi dengan pandan. Kalau ada daun pisang juga boleh ya, pakai daun pisang ya. Ditutup lagi dengan daun pisang ya. Juga mantap ya. 如果有香蕉叶的话也可以，哦，香蕉叶再盖起来。好，现在我们盖起来，给它 tutup， pakai api kecil ya， 煮到它熟。哇哦，旺溢啊，真的超香的，有椰奶的香气，还有这个锅巴的香气，哇哦，满到，嗯，还有香兰的香气。ada wangi santan pandan ya， mantap， kita ngintip ya， wow。Sudah ada keraknya， 我就是喜欢它的锅巴，有形成锅巴了，一定要用小火哦，pakai api yang paling kecil ya。 Sudah ada kerak nasinya ya， mantap， saya suka sekali ya kerak nasinya， coba lihat， wow， gini。Teng-teng-teng. Ini sudah matang ya. Saya masak 20 menit dengan api yang paling kecil. 我煮20分钟，用最小的火。超级赞的。Kacang hijaunya sudah terbuka semua ya. Sudah lembut ya. Menguang火, matikan api.Kita buang ya daun pandannya， 这香兰叶我们就丢掉了。很漂亮吧，真的超香的哦。kita balikkan， 叮叮叮叮，哇哦，超赞的，绿豆糯米饭。kita angkat， kita makan ya， wow， 很漂亮吧。这样就完成了。如果不喜欢吃锅巴的话就不要煮太久，哦，煮到它熟就好了。kalau tidak suka kerak nasinya ya， nggak usah masak terlalu lama ya。Masak sampai matang ya, sudah ya。请大家做看看吧。谢谢，拜拜，sampai jumpa。